Anikho 15 December 2021, Wednesday. Aphat pung 7:30. Minister Reverend Stephen, Area Pastor, Molnom Pastorate Area. Phat jouse Pathen a dingin Upa Dojang in Pathen henga taona eimanpi leu phante. Pathen koma taona neiu te. Lungsetna dim hingjing ka Pau Pathen. Tuni nikho pha neipe jeh in. Hetjingna insung honna program kahin gon nau. Vahchoina la sa dingin New Boljang Church Choir ho kou uve. Lungteng pan na lau tin, Leng David in, mihem in, lunggil a hin tohgon, ngaitona jat chom chom tamtah nei jongle, ajona le akiphutbit penna hung umdoh theina Pathen a kon bou ahi ati dungjuiya, insung mite lungthim pha le jung sum le pai tamtah senga pan ana lahna ho, tuna molso thei dinga, hongdoh le thei ding le thenso thei dinga i um tah jeh uvin i Pau Pathen thangvahna i pe uvin ahi. Bible chang mun khat hin sim ding kate. Chuin Jordan vadunga ahin podoh u songtum song 12 chu Joshua'n Gilgal a aphuh tan ahi. Pathen in athutheng i simdoh nau athuneipan ibonchauva dingin phatthei eiboh peh tauhen. Songdo songtun kiti hi eiho tahsan chaten jong achesa koitobang ham khat ana um talou nunga, ama lim le mel a mu dinga ina gon jiu, ina bol jiu ahin, hijong hi Bible a imu dungjui uva, Pathen in achate ho tahsa lhagao a vang aboh a, galjona, Pathen phattheibohna kidang tah achanna ho vetsahna a, songtum te ho ana tundoh dan imu uvin, chutoh lhona, ole insung mite hon, um talou, isopite ho, insung mite ho, mi thum ho mel a mu din um thei jongleu, amaho mel a mu jing ding le itia mang talou dinga, hiche song kilom tah ahin bondoh u hi, Pathen loupina kiphondohna dingin, tunin keima Pakai lacha, Pastor Sihkhohen in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin, Lhagao Theng Pathen minin kahong doh tan ahi. Ole, hin sim lang nge. Lunglai gila cham jing, ka pau le ka nu u, chule ka sopinu u, Jamkhoson Haokip, 1923 to 02/02/2015. Ngaijalam Haokip, 1925, 14/11/1974. Tinkhonen Nusi Haokip, 1961, May 1973. Pakai Jesu hung kit ni le kimuto ding kinem in, Pa koma ana che masa tauve. Toigol chingin Jokhel Janglum song atul kum sot in, mangin Lasem by Henu Nemhoi, December 1944. Dated 15/12/2021. Lumsong tundoh insung mite ho, Pathen in ingailutnau vetsahna thucheng giltah le vetton umtah insung mite ahin gondoh u hi. insung mite a ding le amaho jouse a dinga kitilkhouna mantam tah hidingin Pathen in phatthei eiboh peh tauhen. Taona hin mang nge. O loupi pen, hatchungnung, leng ho leng, Pakai. Mun le mol dungjuiyin phat in mang katin. Chomcha, houbung thakhel a ding ding kahi jeh in, pau khat kan seidoh nom e. Pajam sun, insung mite, upa Thoujam ahin, naote hon, hiva hin, songdoh ding hi, togon, lunggel neiyuvin, khotol haosapun, pha nasahpeh jeh in, houbung committee in kouvin program tuna ding hin ana kigongin, amun le amol tah lhung tauvin, tabang pha pha eipeu, Pa Pathen min loupi kan thangvah e. Tunia angailu a insung miten atem ho jouse, houbung mite ho jouse jong chunga jong, houbung thakhel in kalemna, kaban jeh lam kan sang e. Kipa me tuni hin, Pajam khosun, hi Buljang houbung, lamkai lang, ana che masa ahin, kineppi umtah a, houbung mite toh hin bu kana man khom u ahin, ahinla kipa umtah chu Nu Ngaijalam. Inneite dinga apen nau, upa thu dinga apen nau, anu chule asopi deitah u, nungah Tinkhoning. Hiche cheng thum hilai, Buljang houbung mina, lai cemetery mun an deilhen nau hi, kangaito le, inneite chunga jong houbung jouse thakhel in kipa thu kan phong e. Ajeh chu ipi ham itile, apen nau, nu le pa le asopiu, song kidona mun hi, anneiten jong, aphat jouse a, ahung vil diu hi kangaito le, houbung mi jong akivangpha ne hi. Mun dang khat hile, lai hi, ahung vil lou diu hin, hichu houbung mite, nasatah a, khamphat nau khat ahin. Chu jouse hi, Pathen tohgon in mihem in anel thei pon, inneite tohgon hi Pathen phatsah in kalai in tunin, hilai a, Pajam khosun toh, anneipi chule, nungah in umtah nusi, amaho cheng thum hilai, songdona mun dinga an deilhen u Pathen phasah jeh in, tunin mipi hon, Pastor deitah in, chi kinan chai thei ho kangaito le Pathen phatsah ahi ti hi, kalai in houbung mi jouse khel in kipa thu kan phong e. Hichun tuni program ho jouse hi Pathen loupina hihen lang, hichu themcha houbung mite kakipah uve, houbung mi ho nin nei uva hitabang, lhan songdona, deilhenna nanei chunga hin houbung mite hon, inneite chunga kipa thu kan phong e. Hichan chu hitante houbung thakhel a kahung houlimna. Hilai lhan mol a kivui nom lou pen pa loupi tah in asongdoh tauve. Ei koma ka compound a navui teitei in tin. Henge, henge kitia, henge kiti la kibol lou chu Pajam sun ahi. Tuchan in kalung athi thei hi. Ahinla family thun kanung, ahing ho thun kanung in, athi thun kana nung ta hi. Tui ka hung tou la kalungthim a tu tigin gin jeng in. Hinla, ama deitaina chu family nom pon, ahaosapa vang nom jing ahi ti jong kasei nom in. Khohena kana nei mipha ahin. Pajam sun, Pu Sunjalal, Pajam sei. Sunjalal jong hi, a-in jong atom lang khu lhan kisem ding tin. Pate ho te hi chate khat chai nom hi uvin. Pajam sei vang ajam in ma aga thi tan. Duty chai. Hijongle, khankho thu sei thu hin. Jite chate moute in pa lhan songdoh a kikum dildil a um hi insung nom ahi. Pu Thoujam in naote chule anu ichan geiya an kaihoi a tuin ka a Buljang ten jong ilhalal mamau. Mela mu dinga lum songdohna tohgon nanei u hi. kangaito a le, akiman man in kado jou lou u hi. Nangho mun chom chom a cheng ho jong nahat jo uve. Pa na ngailu nauve. Nu Nem hon jong nang koi lungso nado hin, nadam sung khu sot lo hen lang, lungmong in lang, Buljang te nu lah a, ahen loi nahi hi, kan lungmonpi uvin, vayam sun um tahih jongle, adam lai chang nachate natute jal in, lungmong in lang damsot in ti hi, kasei thei nokha pen hi hen, kakipah e. Naseisa ahin, nahitoh nahin, sei nahipoi nati chu. Kahin kha toh bou, kakin ahin, sei, kakin ahipoi. Kasei khel, kabol khel, nin ngaidam in, kabol. Amen. Kakipah e, u le nao, kakhu kabel. Hitabanga, Songhomang pu, yen le u na a nang kalsonna jouse kipa thu kaphong in ahi. Gam le nai a um ho jouse chunga kakipah e. Adeh in tuin hin, seimong seithei jong leng, kachate chung le haosapa chunga kipa thu kaphon nom a, hung kalson le hung dingdoh kahi in. Mi seithei jong kahipoi kahin, ahitah a, sei ding chang lou mi kahi. Hijong tuna lou thei lou a, tuna kaphondoh lou a kahile, itobang a kaphondoh ding ham ti kalunggel a um e. Kakipah e, kachate, kamoute chunga jong. Hitabang lunggel ngaito ahin nei a, adeh in Songhomang pan, anaote jah a, nanei nau am, nanei hih am atipon, phat jong tintah nahin noh in. Anaote hiche song hi iboldoh ding ahi atile, anaote jong, kaneipoi, kanei nai jong atipon, anel ngam tapon. Mi upi nahina a thilbol le natohna chunga hin kakipah in, Pathen kathangvah e, mang damsot hen. Abana, Songhomang pu hi, tunung sang hin atha jong ngam lou nung sang, Churachandpur gam hung hung jongle, Churlen gam a athu, akhang le, alung kithu lai a chu, mi sei le, mi vaibol, mi thusei, sei le pha, sei jou le, tong jou mi ahin, mi kaihoi mi ahin, a u haosa hijongle, seina getna a, a u ken tou ken na kilah a, a u dinmun le a u seimun na lou lou kom ahin. Hiche jeng jong achunga kipa thu kaphong in, mabana, Churlen sikul jong hi, Pu Pakuang khang a chu ana leng le, ana leng le a, sikul khat na ki-ol u na, tuni chan geiya, high school chan. Ageidohna khu koiya kon ham, U Lienson le, Songhomang pu a kon ahi bouve, atohdohna chan jong kaseidoh nom u ahi. Adeh in, abana, chaten pa nga lah a khat lele ahin jeh in, deisahna le ngaisahna jeh in, Churlen gam a vui dinga nasei u le, ajo jo na in akigel gel in, lunggil le lungdong in aum in, haosapa koma chena seinon, seinon ti sol, sol in tin nasei ding kathei poi, nikhat hi kathoh lel man kati in, Pau, napan hiche hi lunggimpi naneipi ti ding ham o kati le, kanu nang le ei kihou le hilou a, nachate thu hi a, iti kasei ding ham ati in. Ama sei jong adih e. Asei sei jong kati deh poi. Ahile sei phat chun kache in, in le in kikah hin kalung kagel in, ipi iti huh lang alungmong dam ti hi kagel in. Tin vang. Kaga lhun le. In pa in nga ke ipi asei am te, min. Lunggimpi hi ana phat phat ponante, ti lai te lunggimpi hi ati chu me kati. Ti kal chu hung lungmong dan amin. Ahin hung chol dan khat amin. Hiche jeh in haosapa chunga kipa thu kasei na hi. Tuni kom pi ma. Ana vui theina lungthim nanei a, phetsahna nanei peh a. Kakim kakom a, kivui thei jeh in achunga kipa thu kaphong in. Chukit le lunggil la kana bol in ahi. Toimang sei lunglim jeh in koma jang vui saina bangin kavai phai tin la kana bol in. Ama jong. Ahin kum phu soh hen lang, vang khu neo gul hing lai a, khen ding vaihom soh hen tin, nachap kana nei hi. Thil jouse hi kavet ha kahi le. Tunung chu, tunung tuma hita jong le. Tuna kaphondoh lou chu kei jong. Mipi mi ja lhang la a lha a. Thusei ding mi jong kahi tapon, la sei ding mi jong kahi tapon, kahinkho jong kakisong behseh tapon. Hinkho vang chu Pathen a koi ahin, Pathen pan henante. Hijongle tuni chana kum thot nung tah hijongle, kakholai lenvai phetsah an chunga jong kakipah e. Haosapa chunga hin kakipana tampi aume. Mi seithem le seidoh thei them mi jong tampi aume. Adeh in achunga hin la sap ni, la thum kana bol e. MDC ang kei in nasat keh hin kalungthim in kakipah mama jengin. Ahivangin la, da kachun nia, puipi gapah va banga seidoh ong kinei lou, tohdoh ong kinei lou ahi. Ahivang kalungthim hin la kana bol in. Nam tin khangnou na vang pah u te, lunlai toimang lolhinna. Alel thin thu jang kolpi ma kichang hen ti hin. Achunga la sap kana nei e. Tuna kaseidoh ahin. Kaseina ho hi, ahi helouvin, iman jong ngaito ponte. Kala phitna le kala phisatna ho kaseidoh ahi. Tuni chana ma eipuipa, kachate, kamoute ma apuipa Pathen, keima ma eipuipa Pathen ahi jeh in, Pathen kathangvah e. Ima jouse Pathen thilgon ahin, Pathen thilgon dungjuiyin tunin jong kachaten, kamouten, apa, ate, gelnel mona le mudohna aneina chunga Pathen kathangvah e. Ni in kipa thu kaphon thim lou. Kamoute kachate haosapa chunga hin kipa thu phondoh teitei inge ta. Kahung din ahi. Kadinna le katouna jouse hi Pathen kathangvah e. Tolunmang pu hi eite apet a mipil ahin, atha ahat thouvin, athanei laiyin, chate hi numei pasal hijongle, koimacha lekha simlou a kakoi lou ding ahi atin, numei jong aden pon, pasal jong aden pon, simlai angailu in, lekha lam angailu in, hijeh hin pakhat chate hin Pathen lungset in, Pakang alon kivah in, Pavem alon kivah in, ahem, Lalboi alon kivah in, ahem vang, ima asang tapon, hijongle Pathen phattheibohna than kivah theina e. Mi jouse, akang chunga avom kijih mu thei lou a, achate hi khat chang alha lou ahi. Hiche chunga Pathen kathangvah na chunga kipa thu kaphong in ahi. Thil jouse hi ama in nasei in, khosung veng sunga mopohna alampite ho jouse hi Pathen thilgon dungjuiyin ahom jouvin asei jouvin, insunga jong lolhing tah in kum 95 chan eihinpi in chang kipah in Pathen kathangvah in ahi. Tilin ken itobang ipi jong kitadam tin lunggil ngaitote ho hin kana lunggel gel din, kagel din, kalungthim a kapona na ji hen. Ahivanga Pathen hinkho koipah in, katao tena Pathen ahinkho Pathen nahin jop in ti hi katao pi bera na pang ahin, kataona Pathen asangin damsel in, ahin kumkho lhingsel in, atu acha, atu son chan gei mu thei a, hinkho koipeh jeh in Pathen kathangvah e. Hitin chu kasei nom tante. Pakai aphai, phai jousen, hitabang Pathen kahinkho uva kalungtup kha eimolso sah ka Pathen kathangvah e. Khonu khopa ho, houbung ho chunga kipa thu nasatah in kahin phong e. Haosapu chunga kipa thu kahin sei e. Hijeh chun thusim asao ma sao isei lang, kasei thei lou ding ahin, kamitlhi in dom but lele. Tunia hilai kanu le kapa hin katoh ga neh man lou hi, iti kasei le kamitlhi lung le le. Jan hin haosapu Phailen a haosapu thu asei in asei thei pon a, kapi tabang a chu kei tun kai. Katao tao vangin, ahi thei pon. Kamitlhi lung le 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 mit lang. Kapasal jou pon ahi. Ahivangin tunia hi kanu le kapa khel a, hitabang u le nao vin nei ngailut nau kidang tah kamu hi. Kakipah behseh jeng e, nachunga Pathen napoh soh kei hen lang. Jingkah chun kahin gel phun e le. O, mipi dinga bong jou khat jou ni beh ni kichat hen lang, hupi khat beh kibol le ti, an kong a sim le chu. Kahin gel doh phun in. Ahem kom hin vohcha nahon kamo ti le, aphat akichai thei. Ahivang mi 100 na dinga hin kihon na. Ta mi 50 u imu ni pon na chang pha me le ho i de te. Aho le vohcha ka kyo kitao te ho kasa poi. Hiche chu hin, tun kal hin kakipah behseh jeng in haosapu in. Kapa hi tu le na kivui in kate, kati kagel in. Abang in, kei la nam nang na vui nang ti in. Ahivangin kanu in ama lunglhaina tah chu kibolpi le ti hi kahin gel kit a kanun. Tun jong ama thu thu hi kabol u ahi. Hia chu ima jouse expenditure ho chu chapang hon thoh na ding e. Kati uva aman jong hiche lai hi anu aphasan. Hia chu ama jong apen nikho kijih ahin December 1944. Athi ni le keiho anam tapouving katin na. Iem ta kana chi jongle abana hi athi nikho najih peh u la kichai tai. Hia chu kapa ahin, kanu ahin, chule kanao ahin, tua kanu ahin. Mi le na kibol ahi ti chi. Hiche hin hetpi uvin lang. Kipa thu chan kichin phong katin. Houbung a ding. Chule adang dang ho jong pon tampi hian kikan ahin. Hilai hin alemchang tapoi. Hilanga program khat nei kit nau te kapu teni ahung nai, ahung lung lou hile kilom in. Hilanga bol ta vinge. Chu program hilai hin dinmun ahi jeh chun. Phat sao tah sei thei tapouve. Hia chu hiche hi lip kap doh a, langa tah a, program in langa hi, man ding ati le tulai mi jong boi soh kei hi na. Pathen in naboncha Pathen in naboh soh kei hen lang. Kapu teni jong adang dang thil kip kip ho jouse chu langa bong tah bol tah te. Hijongle choir ho chung hin kipana neocha khat kahin phon nom, hiche kanu khat a kon in hiche charon ding hin kilah go. Hijongle nu. Nang khat a kon mo mon. Choir ho, lamkai ho kilah go hiche. Kei chu kipa thu. Pathen min ha langa, an che ho la che na bu na chu a. Pajingkah hi an po le, jari po a thi ahi na. Na chu kahung in, alhan chu lai lo ding. Amun hen un la pom in kati chu. Ahivangin, kala lo, kakhut ahi na. Kakhut ahi pu ne. Ti chu tuni geiya kalunga cham jing ahin. Ti chu ahi. Kanao he le, het man lou hel in, na man lou hel a thi ahi. Ti chu ahi. Nunga lai ta thi ahin. Ti chu ahi, hichang hi. Kapa hi, vale, houbung mipi te le Pathen in na ngailu uvin. Hilai a kilom tah in. Na lim bol uvin. Na, haosapu lamkaina in. Pathen phattheibohna jal in na. Na ngailu na tuni chan geiya suni bol hi kakipah behseh jeng in. Pathen in naboncha phatthei naboh hen lang. Haosapu jong phatthei boh hen lang. Ilhan bol lang phatthei boh pehpeh ta hen. Hichu kipana kahin phon nom ahi a. Taona nei thei a. Ei ngailu a hing jing ka Pa van Pathen. Pa Jamkhoson le insung mi ana molem sa ho, lhansong dona ding, insung mite ho le houbung te hon ana kigong te ho chu, ei suboi di ho, khosung veng sunga ei suboi di ho nang nei hoidoh peh uva, aphat te ho pan thei a, program a min chong jousen, asei ding abol ding te ho bol chai ja, ka phat te ho, abul a pat achai chan gei ka mau nei puina ho jal in na min theng thangvah na kom pa thu kahin sei ahi. Tun ka kin ka chai tam o Pakai Pathen tu hin. Insung mite a kona, ahung khom ho, damlou na ding chatui an sem ho hi kan don diu hin lungset tah in, adon ho jouse phatthei nei boh peh uvin. Na min loupina ding hi tho jouse. Ei ngailu a thisan man tah le ka Pakai sunna kahung tao ahi. Amen. Koi chan hong na. Na photo kap mo ken video. So no no lang ke vet.